Sama sih sayang ya. Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar, Allah Akbar, la ilaha illallah. Tuh. Oh iya, Ya kan? ngeri. Nah, udah ngering dianya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, terima kasih ya Allah, dia fokus sendiri gitu ya. Alhamdulillah. Ya, kita nggak usah kasih ini juga gitu aja ya. Nah, sudah nggak kasih apa-apa. Alami aja, jadi bibi alami. Maaf ya Dek ya. Maaf ya Dek ya. Dia lagi aman. Ya begini Dek. Ini langgar-langgar ya. Ya, semoga dulu sebentar. Nah, ya. Oke. Oh, lapar ya. Oke, Ibu Asri dan Pak Rafli ya. Kasih gendong Nak. Gimana Bu perasaannya punya yang kedua ini? Gimana perasaannya anak kedua ini? Yang beda ya, anak pertama ya. Anak pertama ada rasa takut tinggi ya. Ini gampang banget ya, rata-rata pembukaan 9. Nggak lama langsung 10 ya. Itu karena di VP sama siapa? Mbak Septi ya. Septi itu adalah bidan Septi ya. Sini Bu. Nah ini adalah Ibu Is ya. Ibu Is adalah ketua IBI dari Sampang Bu ya. Iya. Dari Sampang. Bu gimana perasaannya dapat cucu lagi sepasang kemarin? Ya, Bahagia. Oke. Ya. Kemarin waktu telepon itu sudah mulas-mulas gitu jam 1. Terus tanya jam berapa? Ya harus diperiksa dulu baru nanti bisa ketemu nanti jam berapa. Akhirnya ke bidan seperti itu. Oh, masya Allah, masya Allah. Biar berangkatnya nanti. Makanya pas ini ya, jadi luar biasa. Jadi pas banget, Bunda baru pulang dari Padang ya. Saya pulang malam, paginya dia lahir. Hebat banget doanya, keren banget Bu. Nah ini ada cucu berapa nih Bu? 4. Itu ada kamera kita? Ya, ada cucu keempat. Luar biasa. Alhamdulillah luar biasa ya. Jadi sudah punya 4 Ya terasa punya 4 cucu, masya Allah. Lakinya 3, perempuannya 3, lakinya 1. Oh lakinya 1, oke. Pelik gitu ya. Wah, ya. Nah untuk ayah nih, ayah Rafli gimana menyambut yang kedua ini, putri yang tercinta? Ya, yang pertama pasti bahagia. Bahagia terus? Kemarin dan sebenarnya sempat takut juga, takut sakitnya lama kayak yang kemarin. Ternyata enggak juga. Pagi dia minta pijat kan biasa. Jam 8 jam 9 itu masih sempat jalan di komplek. Masya Allah. Habis itu baru ke bidan Septi, saya beli handphone, diperiksa pembukaan 6 kan. Terus saya mandi, berangkat, sampai sini 9 ya, Alhamdulillah ya. Langsung lagi. Alhamdulillah. Jadi cepet. Nah untuk Ibu Astri ini kemarin tuh ya ada ketuban depan pintu Bu, ketubannya depan pintu sama kepalaan. Kok nggak terasa ya gitu ya? Gimana sayang? Kok bisa nggak terasa gitu? Gimana dia ceritanya kemarin? Biasanya pas di PT sama bidan neneng nggak dikasih tahu pembukaan berapa, jadi tak kira masih kecil berapa. Tapi kan udah disuruh pindah. Jadi ya ini mau diapain, cuma diperiksa doang apa udah proses ngelahirin. Terus? Ya karena dia mikir ini proses lahiran, jadi ya nggak ngerasain apa-apa. Pas ngasih tahu Foto? kan ada itu cermin videonya ditampilin. Nah baru tahu kalau lahiran. Luar biasa guys, malahan kepala depan pintu sama selaput ketubannya. Jadi dedek lahir di dalam selaput ketuban. Ketubannya kita nggak pecahin, jadi pecah sendiri ya. Bener-bener keren banget. Padahal secara dari lahirnya kepala itu kan paling terasa itu kalau besarnya keluarnya kepala. Ini secara teori, tapi cara ini ya kesaksianmu gimana? Kenapa ini gitu? Oh nggak terasa gitu. Aduh seru. Tuh senyum. Alhamdulillah juga nggak ada robekan, cuma lecet dikit aja. Jadi Allah mau sayang ini sih.
Allah kasih kemudahan kami, Allah luruskan. Jadi kebetulan Bu Asri juga Bunda kasih tahu, Bu Asri inhale, exhale, tenang, nggak boleh ngejam ya, ikutin alur aja. Alhamdulillah kadarullah dibantu dengan suami tercinta Pak Rafli juga memberikan sayang edukasi yang sayang udah aus ya Naya. Sayang udah memberikan edukasi yang terbaik juga. Sayang edukasi yang terbaik juga gitu. Jadi kerjasama yang baik, kadarullah tidak ada robekan dan mulus lahirnya ya. Tadi saya mau posisinya miring Bu, ternyata kepala bayinya posisinya jadi seperti ini. Saya sudah. Jadi kepalanya, bahunya itu masih begini, kepala udah begini. Jadi pertentangan Bu, gitu loh. Putar paksi ya. Putar paksi. Jadi kan harusnya kepala begini kan ini tidak ikut ya. Nah ini nggak ikut Bu. Ini tetap begini aja, jadi kepalanya begini, jadi begini aja gitu. Tapi alhamdulillah nggak ada robekan. Biasanya kalau lain seperti itu robek. Kan, ya. Bukan belakang kepala. Betul. Posisi itu mudah karena ketubannya. Masih ada ya, karena ketuban didorong sama ketuban ya Bu ya. Seperti itu sih, Allah mudahkan. Doanya seorang bunda, doanya seorang Bu Is, sehingga Allah mudahkan kitanya gitu. Ya sayang, jadi kemarin posisinya, udah sayangnya posisinya, sayangnya di sini. Oke, ada lagi, sayangnya di sini. Gimana Pak Rafi, ada lagi? Sayangnya di sini, sayang. Ya. Ada lagi Bu, kira-kira diucapkan? Udah, oke. Kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Masya Allah. Ting. Ya, ini angkat saya. Ya, pintar, aja, pintar senyum, buka, lihat, pelan batuk nak, lagi nak, batuk nak, lihat bayinya lihat, alhamdulillah, assalamualaikum, iya, assalamualaikum, nggak ada, kelihatan, nggak ada saya, ya, assalamualaikum ya, aku dari air ketuba di plasenta ya. Senyum lagi, hap. Posisi aku ya. Assalamualaikum, alhamdulillah, iya sih. Ada nggak robek? Alhamdulillah. Batuk lagi nak. Oke, balik akunya. Alhamdulillah. Allah ibu deh juga. 3-4 ya. Allah. Gede 3,5 ini. Enggak, 3,5 ya. Lah ya. Kakak plasenta sudah lahir. Iya. Bagus banget ya. Kakak plasenta ya. Oh ya? Tadi jam 3 katanya bangun ASI sampai jam 5 tidak mau lepas. Oh iya. Oh dilepas terus kayak mau.